Iqela le-EFF lishaya isaqhuma lisabe likhwelo labathandi bebhola ekhatywayo kweli lokuba abalandeli bavunyelwe babuyele emabaleni ngokupheleleyo. Oku kuza nangona intsholongwane yecorona isame ngebhunguza emnyango kweli. Abalandeli abavumelekanga ukuba bazimase imidlalo ye-PSL ngelixa imidlalo yeBafana Bafana izinyaswa ngabalandeli abangama-2000 kuphela. The impact has been very great because security has lost their jobs, media has lost their jobs, street vendors have lost their jobs. Very important stakeholders in the game. Abalandeli bebhola elikhulu bebephume ngonina ukuya kuxhasa lo mngcelele. Iqela le-EFF libaqinisekisile ukuba liza kuwuthatha lo mngcelele liwuse kwizakhiwo zombutho olawula ibhola ekhatywayo kweli iSAFA ukuba abalandeli abavunyelwa emabaleni kwisithuba seveki. The stadiums are not open in a week's time. We are at SAFA offices and we are going to try and find our way into FNB Stadium. Ukanti amagosa esebe khange abonakale nangeshengele ukuya kwamkela uxwebhu lezikhalazo.